Передача Софьи Уваровой, номер 7. Шайбу забросил Виталий Ширяев, номер 28. Последние 2 минуты третьего периода.